hna hi an zulh nakhnga cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thlaitaw ding in cam ta hna la. Hallelujah thianghlimmi Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Sunpar lianngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Nangmah lawnglawng hi Pathian Bawipa thangṭhat awk tlakmi Pathian na si. Bawipa nangmah lawnglawng Pathian na si. Nangmah pinah Bawipa Pathian dang an um lo. Zeizong vialte sertu Pathian na si i na sermi vialte hna hi nangmah sunparnak ca na ser i na sermi vialte hna cungah nawl ngeitu Bawipa nangmah na si. Nihin ah kan thaw voikhat kan dawpmi, kan mit voikhat kan ṭhehmi le kan ke kar khat kan hlanmi Bawipa nangmah thawng na si. Bawipa na min thangṭha ko seh. Nangmah lo Bawipa zeihmanh Bawipa kan tuah khawhmi um lo. Kan ca na ṭha i zumh awk tlak Pathian na sinak cu nifatin te Bawipa a thar ṭhan lengmang. Tuzan caan ah Bawipa na mithiang hna na hmaika kan rak i pum i na Fapa Jesuh Khrih min Bawipa kan ra i na hmaika kan kun i kan bawi le kan siangpahrang na si bantukin Bawipa thangṭhatnak kan in pek i upatnak kan in pek. Tuzan kan tuahmi hi Bawipa kan cohlan piak law nangmah sinah a phanmi thangṭhat raithawinak si ko seh tiah maw Bawipa na sinah thla kan cam. Ka Pathian Bawipa hi vawlei ah taksa in khua na sak hnuah vancung khua na kai lai ah Bawipa na kan cah tami he pehtlai in tuzan ah Bawipa kan tuahmi thil hi a si. Bawipa tucaan zongah na bia chungah kan lut lai i Bawipa na mithiang hna sinah bia na kan cah tami hi zeidah a si, mi zei nih dah ṭuanvo a ngeih i zeitindah kan pehzulh lai timi Bawipa minute caan tawite chungah Bawipa kan ruah lai. A thianghlimmi na thlarau Bawipa rak kan kalpi law atu kan tuahmi mission concert hi Bawipa entertainment cu ca sawh lawngah si loin hi concert kan tuahnak thawng ka Pa hi pinlei ah na rian ṭuan duhnak lungthin thuk le kau dawh kan ngei i mission rian ah Bawipa hi nakin ai pumpe deuh khomi kan si i na Khrihfabu hi a ngan a dam i na Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian mission rianṭuantu tampi ka Pa kan chuah nakhnga le kan na sem i ka Pa cuticun na min thiang a thei rih lomi hna nih Bawipa an in theih i na min an i auhnak thawng ka Pa kham an si ve nakhnga dingah atu kan concert hi ka Pa nangmah nih thaw kan chuahpiak ko ti zaangfah kan i hal. Sunpar lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian a um. Cu Pathian nih cun van le vawlei a ser hna. Kan hmuh khawhmi thil siseh, kan hmuh khawh lomi thil siseh, Pathian nih a ser hna i Pathian sunparnak ca lila cun a ser hna. I cu a sernak ah cun a Fapa Jesuh Khrih thawngin a ser. Van le vawlei cu a Fapa Jesuh Khrih thawngin a ser i a Fapa Jesuh Khrih caah a ser hna. Kan hmuh khawhmi thil siseh, kan hmuh khawh lomi thil siseh hi vialte hi amah ca, amah sunparnak caah a ser hna. Sihmanhsehlaw sualnak ruangah sualnak vawlei ah a rung um cang hnu ah cun Pathian thil sermi vialte cu an rawk dih. Roma ngan pariatnak zawn ah zeitindah ti si ahcun minung lawng nih cu sualnak ruang cu kan temtuar lo i a sermi thingkung le ramkung tiang hmanh nih an cat lo, an hrum an ai a ti. Pathian sermi ai dawh tukmi, a ṭha tukmi an rawk dih. Cu lawng hmanh si loin amah muisam keng in sermi minung zong kan rawk dih. Isaiah ngan pathum 53 chungah cun a tlaumi tuu bantuk kan si ti. A kan sertu Pathian kha hnulei kan chit. Pathian nih amah sunparnak ca kan ser natein kanmah sunparnak ca kan nung. A kan sertu Pathian nih ai hawikom ding in sermi kan si natein amah bia ding in sermi kan si natein a kan sertu Pathian cu hnulei ah kan chit i a kan sertu Pathian lila cu kan ral kan doh. Cuti i sualnak ruangah cun vawleicung mi vialte hi Pathian dantatnak tangah kan um dih. Sualnak nih a kan khuh i sualnak nih a kan nenh dih. Kanmah tein ai chimchuah kho ding kan si lo. Mi zeihmanh nih a kan chanchuah kho lo. Sihmanhsehlaw a kan sertu kan Pathian cu dawtnak Pathian zong a si. John a ngan pakhat, kuat khat a ngan pali hme pariatnak zawn ah Pathian cu dawtnak a si ti. Dawtnak ti a sullam cu mah le mah i pek ti si. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt cu hitin a langhter. Amah le mah misual kan ca i vailamtahnak cung i ai peknak thawngin aa langhter. Cu Jesuh Khrih misual kan ca vailamtahnak cungah a thi i teinak he nithumnak ah a tho ṭhanmi a tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih a zum a cohlang i ai bochanmi hna paohpaoh cu Pathian fale an si. Pathian sinah an kir kho ṭhan cang. Pathian he an rem kho ṭhan cang. Zungzal nunnak an ngei kho ṭhan. Cu bantukin Jesuh Khrih a zum i ai bochanmi hna cu ai bu i a ummi hna cu Khrihfabu timi cu an si. Khrihfabu timi cu an si. Atu nai Cathiang kan relmi Matthai 28 a hme 18 pakulnak tiang kha Jesuh Khrih nih Khrihfabu sinah bia kan cah tami si. Vawlei ah kum 30 hrawng a um. A zultu pawl he kum, kum thum rengro hrawng rian an ṭuan. Cidin hnu ah cawnpiaktu pawl sinah an phakter i Pilate nih bia a ceih i Calvary vailamtahnak cungah a thi. Sualnak zeihmanh a ngei lo natein misual mi hna lakah an thah ve. Vailamtahnak cungah nangmah le kan sual, nangmah le keimah kan sualnak dantatnak chiatsernak vialte a in dih. Vailamtahnak cungah Jesuh nih timi cu ka Pa an sualnak ngaithiam hna, zei kan tuah ti an hngal lo ti. Vailamtahnak cungah Jesuh Khrih cu a thi. An phum i teinak he nithumnak ah a tho ṭhan. A thawh ṭhan hnuah ni 40 hrawng vawlei ah hin a rung um rih. Voikhat cu a zultu pawl hna sinah ai lang. Voikhat cu voikhat lo minung thong nga hna ai lang. Le cuticun a zultu pawl he ni 40 hrawng khua an sak hnuah vancung khua a kai lai te ah a donghnak bik bia a cah tami hna si. Kannih zong hi ni ah a thi dingmi si usih law donghnak i bia kan cah tami hna cu a biapi taktakmi kha bia kan cahmi hna si. Kan lungthin chungah um tukmi kan sia herh tukmi thil kha kan chimh ṭheo hna. Cu ve bantuk cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih va kal u a kan timi hi vancung khua a kai lai tiah a dawt tukmi a Khrihfabu sinah a lungruh siaherh a kan chimh tami si. Kum thong hnih renglo a kal cangmi nawlbia kan pekmi si. Mihi Jesuh Khrih nawlbia si. Ruahnak a kan cheuhmi si lo. Nan tu ahcun rak tuah te u, nan duh lo rak tuah te hlah u tiah option a kan pek tami si lo. Nawl a kan pekmi si. Cucaah Jesuh Khrih cu kan bawi a si ahcun a nawl kan zulh ding kha a mithiang hna kan rian a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Jesuh Khrih nih nawl kan pek tami hi tampi nih kan philh tawn. Cun Khrihfabu zong nih a rian kha a philh tawn. Khrihfabu kan dir tikah zeitluk in dah kan i nuamh lai, kan ngan lai, kan ṭhawn lai, kan min a than lai i mi pawngkam minung nih an kan upat, a kan hmaizah lai, a kan thangṭhat lai ti khi kan lungput ah a si tawn. Sihmanhsehlaw Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu mah khakha a si hrimhrim lo. Khrihfabu a dirhnawh channak a ruang cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih va kal u law tiah nawl a kan pek tami hi a zulh khawh nakhnga le a pehzulh khawh nakhnga ding caah Khrihfabu a dirhnawh chan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Khrihfabu a dir tikah mission rianṭuannak kha hmai ai thlak lo i thlarau tlau zawn ruahnak kha a ngeih lo i ramui ah zeidah an lawh, Jesuh Khrih thawngṭha a thei lomi mi zeizat dah an um, zeidah an dirhmun si ti a tuaktan lo i a chungril lawng a buaibaimi Khrihfabu paohpaoh cu an thi thluahmah. Zeicahtiah Pathian nawl an ngeih lo ruangah a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan cah tami kha ṭha tein a zoh i cu Bawipa nih nawlbia kan pek tami cu chunzan in a ruat i a tuah i ai nunpimi Khrihfabu paoh cu an ngan a dam, an nung, an ṭhawng, Pathian sunparnak a lang i cu Khrihfabu cun Thiang Thlarau nih rian a ṭuan zungzal. Nihin ni ah zeitindah Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan cio? General meeting kan tuah, mission rian kan ṭuan la kan tiah kan lungput cu khaka dah um colh. ICB, ICB, ICBM kan lungput ah um colh. Bible sianginn kan lung ah um colh. Jesuh Khrih nih nawl a pek tami cu a Khrihfabu ka si. A Khrihfabu hi zeitluk in dah a ngan kan damter lai, kan ṭhawnter lai, kan ṭhanter lai i Khrihfabu rian a ṭuan lai ti kha ruat ti loin ahodah Bible siangngakchia a thiammi, a felmi kan thlah hna lai ti khi kan ruah tawn. Khi bantuk kan ruah tikah kan hmaika ummi Pathian rianṭuan khotu missionary a ṭhaṭha kha kan philh tawn hna i an nun sersiam kan philh tawn hna, an nun domhtlaih kan philh tawn hna. Cuticun Khrihfabu kha duhsah tein a derthawmi an thi tawn. Cucaah chim ka duhmi cu hihi a si. Jesuh Khrih nawl a kan pek tami hi Khrihfabu sinah kan pek tami a si. Khrihfabu nih hi nawl a kan pek tami hi a zulhnak in nawl a ngaihnak in Khrihfabu cu a ṭhang. Cun Khrihfabu nih hi nawl a kan pek tami hi a zulhnak hnga ding caah a ngan a dam hmasa a herh, a ṭhawn hmasa a herh. Lamkaltu chungah Khrihfabu a ngan a dammi nih zeitindah an rak pehzulh timi kha tlawmpal tein ka van zoh ta dawk lai. Hika zawn ah lamkaltu a ngan hleithumnak zawn ah kan hmuhmi cu annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ulh lioah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i Barnabas le Saul hi ka thiahmi hna rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka chiahpiak hna u tiah a ti hna. Rawl an ulh i thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thlah hna ti. Antioch khua Khrihfabu nih Rawl an ul an ul i thla an cam an cam i an Khrihfabu chung member Barnabas le Paul kha an kut cungah an chuah an kut an, an lu cungah an kut an chuan i thla an campiak hna i mission rianṭuannak ah an thlah hna. America Khrihfabu nihin ni ah missionary pakhat dah thlah kho ve te la? Kan Khrihfabu chungin missionary tampi chuak hna seh tiah hruaitu te nih kan hruaimi hna kha an nun kan sersiam hna i Pathian bia in an nun kan sersiam hna i an nun kan domhtlaih hna i an ṭhen an puitlin i rawl ulhnak in an kut cungah an lu cungah kan kut chuan i thla kan campiak hna i kan thlah dingmi hna kha Khrihfabu a dirhmun chan cu si. Mission rian kan ṭuan lai kan ti ding i khattelei Bible sianginn ngakchia pawl dangdang kha kan ruahchan peng hna si ahcun Khrihfabu zeitik hmanh ah ngandam la lo. Cucu kan Khrihfabu chungah ummi Pathian nih a kan pekmi mithiang hna, a mit a tlaihmi, a thisen a tenhmi mithiang pawl kha an nun kan sersiam hna nakin mission rianṭuannak ah kan thlah ṭhan dingmi hna kha Khrihfabu a dirhmun chanmi cu si. Khrihfabu a dirhmun chanmi cu si. Cun atu donghnak lei ah naite mission rianṭuan kan kalnak ah kan tonmi thil te kha tlawmpal te van in chim ve hna ka duhmi si. Mission rian kan ṭuannak ah atu kan va kalnak ah ka khuaruah a har tukmi pakhat cu Shan ram ah khan kan kal. Shan ram ah kan kal le kan va kal tikah khin upa papi ka hmuh te ruat hna tiah khan kai ruah. Mission rian ṭuantu pawl upa papi an va si te la le anmah sinin thil tampi ka cawn la le kai nunpi la le ka nunnak ah hmai kai thlak la ti kha kai ruahchanmi si. Sihmanhsehlaw ka van kal taktak tikah cun ka hmuhmi hna cu kanmah bantuk mino lawng te hi an si. Mino tete Bawipa caah an nunnak an pek i mitthli he temtuar taktak an thawngṭha an chimmi hna ka hmuh tikah thazaang tampi a ka pek. Tuzaan zongah mino tampi kan um hi khi van ruat ṭhan ve hna usih tuzaan caan ah hin. Ka va kal cu ka lau dih. Shanram inn le kan i mission rian ṭuanmi ti Yinma Shwe timi si i kum 22 lawng si. Timbaw te ai mawng le nu sinah tein Shanram tapung lakah thawngṭha a chim. Ramtang ah thawngṭha chim Shanram tapung lakah nungak kum 22. Cucu ka hmuh tikah thazaang tam tuk a ka pek. Hi tluk in maw Bawipa ca an nunnak an pek i thawngṭha an chim ko timi ka hmuh tikah thazaang tampi a ka pek. Nun nih ah mino hna te kan nih teh Bawipa caah ramui ah va kal i thawngṭha va chim khi cu van um rih seh. Khrihfabu a dam i a dammi Khrihfabu nih mission rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah tiin Khrihfabu ah zeitluk in dah nai pumpek ve. Thil hmete na tuahmi zong kha mission rianṭuannak caah san a rak tlai. Hla fung khat te na sakmi, choir vote khat te na remhmi, music pakhat te na tummi zong kha mission rianṭuannak ah san a tlaimi si. Khati hla na saknak in, music na tumnak in na pahrang Khrihfabu ca na hman i Khrihfabu a dam i a puitlin i a ṭhawn i mission rian a ṭuan ṭhan ding kha Bawipa nih a duhmi si. Ramui ah va kal i thawngṭha va chim cu van um rih seh. Zeitluk in dah nihin ni ah Khrihfabu nih mission rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah tiin, Khrihfabu a dam nakhnga ding caah tiin, a ṭhawn nakhnga ding caah tiin zeitluk in dah thazaang an i pek ve. Cheukhat mino cu hla cawn zong sawm khawh kan si lo. Khrihfabu activity ah sawm khawh le kawl khawh kan si lo. Cuti si ahcun zeitindah mission rian cu kan ṭuan khawh ne lai? Zeitindah Bawipa nawlbia cu kan zulh khawh ne lai? Zeitindah Khrihfabu cu a ṭhawn lai, a ngandam lai i mission rian cu kan ṭuan khawh ne lai? Khrihfabu nih mission rian a ṭuan lo ahcun aho nih dah ṭuan ti lai? Khrihfabu rian si u le nau hna. Khrihfabu a rian si. Khrihfabu a dam i a ṭhawn lo lawngah rian a ṭuan kho, thlarau tlau a tlaih khawh, mission rian kalnak ah Shinram ah pakhat nu hna cu Jesuh Khrih kong kan in chim kho hna maw ka ti. Jesuh Khrih cu ahodah a si ka ti. Ei ding maw si ti phun tiang va ka hal se la lo deng ma. A nu maw si pa te bantuk hrawnghrang. Jesuh Khrih lo an theih bal lo cu Pathian Fapa tisa ai cang i vailamtahnak cungah a thimi kum thong hnih a rau cang. An thei rih lo. An thei rih lo. Roma ngan pahra nak zawn ah Paul nih tin dah ti. An theih lo ahcun zeitindah an zulh khawh lai ti. An theih nak hnga ding caah cun kan kal a hau. Kan kal i kan chim i kha kan chimmi an theihnak in an zumh a hau. Zumhnak cu theihnak in a ra. Tuzaan caan ah hin mino zong thazaang kan pek hna. Na kal kho lo men lai. Rian na khai ruangah na kal kho lo men lai. Innchungkhar ruangah na kal kho men lai, na kal kho men lai lo. Sihmanhsehlaw a kal khomi tal thla na campiak hna maw? Thazaang na pe hna maw? Pakhat. Pahnihnak ah Khrihfabu nih Khrih mission rian tampi a thahnak hnga ding caah tiin na umnak hmun local church tal ah teh zeitluk in dah nai pumpek le thazaang na chuah ve. Cu tal cu tuzaan caan ah hin ruat hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. Atu mission rian atu concert kan tuahmi hi Macu lungput he cun ṭin hna usih tiah sawm kan duh hna. A kal khomi kan kal lai, kan chim lai, kan phuan lai, kan i pumpe lai. A kal kho lomi nih kan chawva in kan thlacamnak kan i tel lai. Cun mission tampi a thlah khawh nakhnga ding caah Khrihfabu a ngan a dam a hau ti kha kan lungput bak ah kan theih i Khrihfabu a ṭhawn i a ngan a dam nakhnga ding caah kan si khawh chungin Khrihfabu caah kan i pumpek ding kha tuzaan caan ah kan dihlak sawm kan duhmi hna si. Kan chim khawhmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.